svavan. Moi man sisälläin. Haaveeni toteutan ja teen sen pystypäin. Takavuorten huippujen etsin aina vaan. Ja Pokemonin jokaisen mä opin tuntemaan. Pokemon! Allan, Sten. Kui head suhted on sinul Pokemonidega? Olen mänginud. Kas sa oleksid kurb, kui su Pokemon ära sureks? Jah. Väga hea, sellepärast me olemegi siia tulnud Lavender Towni, et mälestada Pokemonia. Kes me juurest lahkusid? Kes täpselt? Ma ei tea, siin on kõik võõrad Pokemonid. Ühesõnaga, see on... Pokemon Let's Go Eevee, see on ilmselge, et see on Eevee, sest ta istub mu pea peal. Juhu. Tegemist on põhimõtteliselt uue Pokemon mänguga, aga samas ka remakeiga Pokemon Yellowst, kus, mis oli nagu oma ette siis nii-öelda pisike edasiminek Pokemon Redist ja Bluest. Sest ta oli värviline, veidi. Ei, ta oli pisut värvilisem. Pisut värviline. Kui teda kolori peale muidugi mängida. Jah. Aga siiski oli ta teistest pisut värvilisem ja lisaks siis sellel oli Pikachu alati kaasas. Mm-hmm. Siin on muidugi ka see teine versioon, kus sa saad Pikachu Eevee asemel. Vaatame, kuidas ma ilma puute tundliku ekraanita mängima peaksin Eeveega. Veits häbi. Mm-hmm. Millest too? Oho, no selge. Süüa annud. Okei. Okay. Vaata. Tehtud. Pai on tehtud. Ja lähen minema. Lähme vaatame, kas me saame kellegagi nagu võitlus ka pidada. Mm-hmm. Ja siis vaatame edasi, mida toob meile... Surnuaed, jah. See on päris kaame koht, ütleks. Vaatame, kas ma saan vaatada ka, kes siia... See näeb välja nagu kuiv käimla potid, kui aus olla. Okei. Leidseme natukene eliksiiri. Loodetavasti on see hea toimega. Turgutava toimega eliksiir. Nii. Kas sinuga saab kakelda? Kas võitlusmehaanik on siin sama nagu kõikis teistes, et tuhad juhuslikud nii-öelda... treenerid, kes siin ründavad, või on siin... No, võitlusmehaanika on sama hea. Püüdmismehaanika pärast näitame, kui me jõuame natuke eemale. Jah, minu vastane jobikott tahab meiega rääkida. Kahjuks on ta tunduvalt, kuidas ma ütlen, tunduvalt viisakam, kui ta võiks olla. Seega on tema nimi natukene... võibolla karmim, kui oleks pidanud olema. Aga tavaliselt, kui me kohtume, siis mõnikord kakleme Pokemonidega ja siis üldiselt ütleb, et oi, tere, sina ka siin, näe, võta, siin ma leidsin maast... Pokemoni, ma leidsin maast mingi 3 eliksiiri. Võta endale. Aga näe, nüüd ta tahab võidelda. Mm-hmm. Nüüd me saamegi näha, milline see võitlussüsteem täpselt on. Jobikoid tahab kakelda. Tuho tonti. Kus see tuli? See tuli teha sealt. Mm-hmm. Nii. Kakleme. Tema pani Pidgeotto välja. Mina tahan takedowni teha. Ma tahan kohe minna närvi kallale. Ja ei saanud. Läks nõnda moodi. Aga nagu tavaliselt. Ehk me saame teha midagi muud. Kui me võtame näiteks Weeping Belli. Mm-hmm. Siukse toreda lõusta / taime. Peletis. Ja jätkuvalt sa ei saa mitte midagi teha. Jah, aga õnneks ta ei tee nagu tämmi. Hästi palju... Ma ei ole kunagi... Pitsuta teda. Ma ei ole vist kunagi... kasutanud neid kuidas ma ütlen
sekundaarseid vahendeid või sekundaarseid võimeid, mis, mida see lind siin praegu tegi, seda kordi liivatormi näiteks, mis... Oh, okei, okay, aitäh, Pichotto. Mis siis võtab sinu... alandab su mingid erinevaid statse. Ma tavaliselt lähen kõikide füüsiliste asjade peale. Me proovime siis äkki sellist, kes nagu saab pihta ka. Üldiselt linnul on raske pihta saada. Seisab seal samas, ei tohiks sõna. Come on! Mida sa siin liivatad, Jeesus Kristus? See ei ole Tallinna tänav. Talvine Tallinna tänav. Täpsemini öeldes. Nii. Paneme hurnud äkki. Selle kõik saab pihta. Kuule, come on! Kaua sa vehid seal? Tahaks ka midagi teha. Võib öelda, et Jeesus väga võimas võitlusmehaanik on. Oh, jah, see on tüütu, kui need asjad tulevad nii-öelda järjekorrast väljas ja siis tehakse natuke sellist, kuidas ütleme, kasutatakse ebausaid võtteid, vähemalt näiliselt ebausaid. Kas ma saaks nii ka? Ei saa. Paneme veel viimase hornet äkki ka, siis on see Pichotto, ütleme, kutu piilu. Kui sa pihta saad muidugi. Ja, miks ta ei saa? Näe, läks pihta. Läks. Olemas. Potis. Kaks veel. Lihtne. Te kott võid pallis. Jobi kottis. Siin on hea asi see, et kõik sinu partis olevad Pokemonid saavad automaatselt kogemuspunkte. Mm. Vanas oli see, et sul on vaja seda X-pool mingit jubinet, et saada. Või siis sa pidid vähemalt korra võtma enda Pokemoni välja, tegema tema ja, ühe löögi ja siis said ka samamoodi eksperimenti. Paned lihtsalt sellepärast, et paned ta sinna kuskile algusesse. Nagu need on sellised nii-öelda väga head muudatused tegelikult. Sest need olid kõige tüütumad asjad minu mõelest vanade mängude juures. Thunder Punch. Ei, see ei olnud kohe üldse hea. Aga äkki sa saad natuke mürki. Ole veidi toksilisem tema vastu. See ei olnud ka väga hea. Ma usun, et sina peaksid okei olema. Mütsiga Eevee. Mitte niisama. Ka siin ongi see, et sul ongi Eevee ja siis on samamoodi nagu telefonimängus on ka mütsidega need Pokemonid. Seal vist on need staatilised mütsid nii-öelda. Aga siin sa saad vahetada. Okay. Saad vahetada. Nii, take down. Tõmbab nüüd talle korraliku paugu sisse. Kotiga. Siuks kotiga. Nii. Ütleme nii, et pikka lõbu sul ei ole. Väike quick attack. Heakene küll. Heakene küll. Nüüd ma mäletan, miks sa siukse nime said. Olgem ausad. Kind of a dick move. Oi, ma tahtsin minna siia. Vaadata, kas meil on mõnda. Noh, näiteks Super Potion. Praegu tundub olevat hea moment selle kasutamiseks. Ma oskan ka seda mängu mängida. Jobi kott. No. Oi, näe. Yes. Hell yeah! Vahel naerata põnn ka minule. Nii. Proovame uuesti seda take downi. Ühel hetkel see vend peab maha kukkuma. Opp! Tehtud. Nii lihtne oligi. Nii, ja mis tal alles on? Gloom või? Oh. Kas selle nime sa panid ise või see on juba mängu poolt pandud? Siin on kõik originaalsed nimed. Ma ei ole ühtegi vahetanud. Jää, teeme talle täpselt sama asja. Ma ei ole kade. Võin jagada. Noh, näed. Tema jagas ka, nagu sa näed, on valge ribad on suurt välja. Jah. Ei olnud hea õhtu võibolla. Eelmine. Teeme natuke nüüd seda. Äkki seekord õnnestub enne, kui tuleb jälle mingi suur hyper super potion. No ärme nüüd hakka pihta. Tegelikult see pole tähtsust, on nii kui nii kohe. Kohe kutu piile saame uue võtta. Võtame näiteks vana hea! Pikachu. Pikachu!
siin on meil üks teema, et sõltud sellest, millise versiooni sa saad, ehk siis kas Let's Go Pokemon Eevee või Let's Go Pokemon Pikachu, siis see on nagu sinu algus Pokemon, tema on alati sinuga nii-öelda palliväliselt kaasas ja erinevus on muidugi see ka veits, et teatud Pokemonid on olemas ainult teatud versioonides. Jaha, lihtsalt tatsingi küsida, kas mingi vahel see ka nendel lisaks sellele. Neid saad siis kas vahetades või siis kui sa ühendad enda Pokemon Go ühendad Pokemon Let's Go ka, siis sa saad kõik püütud Pokemonid switchi peale ülekanda okay. ja jobi kott sai pähe nii kaua vahel jah, sai kotti ja andis raha veel ka sellest päris hea tehing. Oh no, nukker Cubone. Kas sa nüüd teed nahad või? What? What the fuck? Ah, okei. Okay. See oli minu pult, mis tegi nii. Selged pildid. Siin on veel midagi ripakil. Asi, mida ma samuti väga tihti kasutan. Kas ma sinuga tahan kakalda? Ei taha. Lähme vaatame natuke uue. Jah, liiga morbid piitne koht. Ja siin on... Olge mausad, ei jaksa olla siin liiga pikalt. Vaatame, äkki on mõni haljasala, kus me saame ringi seigelda. Siin on muidugi kõik ilus ja uhke, võrreldes selle klassikalise versiooniga. Mis oli ainult ruudud. Suhteliselt ruudud, jah. Läheme, siin on see Pokemon Center. Võibolla enne menüüst panid tähele. Võibolla mitte, aga klassikalises mängus oli muidugi see, et kui sa tahad Pokemona vahetada, siis sa pead minema Pokemon Centrisse, sealt lähed sinna PC-sse, sealt lappad neid rämedalt. Siin on kõik on niimoodi, lähed hop, lähed menüüsse, hop, bag, Pokemon box ja kõik on olemas siin ja siis saad vahetada siit, mis ma sain, Cubone. Kas siin kaardi osa on ka paremaks tehtud, siis ma mäletan, et seal oli veidi nagu tüütuse kaardi vaatamine. Ei, ikka on sama. Ei, no vähem, aga nüüd sa näed vaata, mis seal pisipilti ja. Jah. See on juba siuke paras võit. Mis siin, ega siin väga pole midagi, vaata järgmine on meil siit siia, ainu. Vist peaks minema. Jah. Nii, mis meil siin veel on? Mis asja on Tiny Mushroom, ma isegi tea. Ok, cool. Tõenäoliselt saab kellele kanda seda. Vajalik. Väga vajalik. Nii, lähme nüüd õue. Õue möllama. Pokemone püüdma. Loodetavasti Pokemone püüdma. Nii, route number 8. Siin on muidugi see... Oot, äkki seal üleval pool on mõni põõsas. Ma saaks Pokemone püüda. Võibolla... Kas sa nüüd saad üle ääre karvanida või ei saa, pead ikkagi minema kuskilt? Ei, seda siukest lõbu ei ole veel. See on natuke, liiga palju nõutud. Siin ei ole ühtegi põhjusest, lähme siis siia koopasse. See peaks ka sama lihtne olema. Jah. Kõik need tehnikad, mis olid enne, mis nad on HM-id või? Jah. Siis sa pidid samuti igale Pokemonile eraldi õpetama ja siis neid kaasas kandma. Siin kõik... Aga siin sa juba näed lausa Pokemon vahest ei näinud. Täpselt see on ka üks uuendustest. Ja nüüd püüdmise teema on täpselt nagu Pokemon Go. Et lihtsalt poink, viskad ja siis ootad, kas õnnestub. Ei ole mingit seda, et sa pead kõigepealt võitlema, et su Pokemon ei tapa seda teist Pokemon ära. Just. Ja siis jääma, lootma veel selle peale, et ta sellest pallist välja ei karga. No näe, nagu tema teeb. Vaata, kas mul on mõni abivahend. Need perrid hakkavad otsa saama. Halb. Get ready. Samas need teevad lihtsamaks, et ta püüda. Nii, see läks juba paremini. Kas jääb kinni? Ei. No come on! Come on, geodüüd! Come on! Ära ole jobikott! Vaatame, lihtsalt... Me ei viitsi raisita neid... Kallid palle. Äkki lihtsalt õnnestab niimoodi ka.
et viskame tavalisse. Ei õnnestu. Just when it seemed like you had it. Tead, ma ei tähagi sind. Mine metsa. Ole siis selline. Liiga sõjakas. Liiga sõjakas, jah. Raid on päris huvitav. Selle peale ikka igakord ei satu. Mm-hmm. Nii. Vahetame nüüd korraks palli teile. 69 palli. Hee! Okei. Ka tema on sõjakas. Tema on ka suuke. Nii. Kui see nüüd sinna sisse ei jää. Kasuta ultra vaja pooli. Mul on juba üks selline asi. Raiden tähendab. Nii. Kas teda sai evolvida ka? Või on ta juba see viimane aasta? Peaks saama minu aast. Okei, vahet ei ole. Lähem minema siit koopast. See on kurb koobas. See on väga kurb. See on nukker. See on suht nukker. Ilmselgelt keegi ei tahtnud sinu Pokemon. Ei, absoluutselt ei toimi see, kui sa pead viskama. Ehk siis füüsiliselt kasutame enda Joy-Conni, mm-hmm. et seda fucking palli visata. Oi. Lähemata mäksame veel korra. See on see neiu seal siin tee juures. Nägi välja nagu tahaks kakelda. Anname talle ka kiirelt pasunasse siis. Naisti lähetest enne. No hea, kene küll. Anname talle Pokemoni pasunasse. Vaata, mis ta pakub. Tavaliselt neil on ainult mingi üks või kaks. Ta nägi välja, et ta tahaks midagi muud seda pakkuda kui... Beauty Aubrey. Feeri. Glefeeri. See on halb. Kusjuures selle mängu mängimine tuletas meelde, et ma olen aastatega ära unustanud kõik need erinevad kivipaberkäärid süsteemid, mis siin on. Okei. Okay. Ja kindlasti ka väga paljusid Pokemona said, jah? 150 esimeselt on suhteliselt nagu meeles. Mm-hmm. Ja siin muid ei olegi, kui ainult esimeselt 150. Või 151. Siin teisi neid uusi Pokemona siis üldse ei ole. Siin on ainult esimese generatsiooni omad. Okei. Okay. Selles suhtes on lõbus. Ja hea. No ma ütlesin, see on põhimõtteliselt Pokemon Yellow Ring, mm-hmm. vaata seal ka ei olnud ju midagi muud. Ei pea... pead murdma selle üle, et hei, see Pokemon on ühtlasi ka võtmehoidja. See on päriselt asi. Aha. Mhm. Mäletan, mis selle Pokemon nimi oli, aga see on asi, jah. Don't be so mean. Noo. Cool. Aitäh selle info eest. Oi. Kas see raadalt ei saanudki? Sain küll, 2 tundi. Tervelt 2 tundi. Selle onuga me praegu kaklema ei lähe. Teeme selle põõsa siit tühjaks. Opa! Ja nüüd... Kohe... väga kasulik Pokemon. Peachy on üldse väga sõjakas Pokemon. Jah. Nice! Isegi kui ta madal level on, ta toob alati tüli norima. Ei tea, jah, mis... Täiesti pekkis, mis toimub? Kui ma isegi ühte närust pitchit ei saa kätte, mis toimub? Maailm, kuhu me jõudnud oleme? Lõpuks ometi. Hurra. Selle pitchi laseme kohe Akliam asjast läbi. sinu Pokemonid saavad niimoodi ka kogemuspunkte. Aha. Eks siis ei pea nagu muretsema selle üle, kui lõpus jääb veis puudu grindimisest. Tõesti, saab alati Pokemoni püüda lihtsalt. Tõesti, Mr. Mime oli ka esimeses generatsioonis. Jah, oli küll. Ja Jinx oli ka. Uskumatu. See Blackface Pokemon. Mm-hmm. Oi, siin on üks pall. Firestone. Oi, bled. Oi. Op. Lähme ruttule enne kui see tädi näeb mind seal. Ja põõsest tõmbab sind. Ja põõsest tõmbab. Aga enne veel kui joone alla tõma, lähme siia. Jah. Kus see näkane pitchi on? Tule siia. Teeme sus kotletti. Send to professor. Oi, ja send. Jah. Ei! Tehti kommi sellest tondist.
kui kurb? Elu on vahel kurb, jah. Aga õnneks Pokemon Let's Go Eevee või Let's Go Pikachu mängimine teeb elu tunduvalt lõbusamaks. Ja värvirohkemaks. Ja kõvasti värvilisemaks, jah. Mm-hmm. Ja vahel on natuke frustreeriv, aga üldiselt mitte. Sest see on ikkagi tunduvalt parem mäng. Ja esimene oli juba parem mäng. Just. Või hea mäng tähendab. Vahepealsed ei oska öelda. Vahepealsed olid ka päris head. Aga see on jõhkralt hea. Oh, Clefairy. Vabandust, Jigglypuff. Jigglypuff, jah. Mul oli eelmine see. Meeles. Ja. Mul läheb kogu sõrres kogu aeg. Jajajajaja. Okei. Okay. Mis ajast ta lendab? Et ta hüppab. Ei. Vahet ei ole. Ühesõnaga, jah, lähme ära. Jah. Las ta olla. Jaa. Jumal tänatud. Selline oli Pokemon Let's Go Eevee. Kui teil on Switch, siis tõenäoliselt mina julgeks öelda, et see on tänavuse aasta parim Switchi mäng. Jah. Võt. Kohtume teiega ka järgmisel korral. Tšau! Tšau! Continue your adventure, change your options. Continue your adventure, change your options. Continue your adventure, change your options. Aga continue your adventure.